Ko te Ko te reihi 69 tēnei, ngā kōtiro 16 tau me raro iho te pakeke taki ono 250 mita, ko te whiringa whānui tuarua tēnei o ngā whiringa whānui e iwa. Ara tuatahi, Wainui o Mata High School, Te Kura-a-Iwi o Whakatupuranga 2000 kei te ara tuarua, Te Kura o Kokohuia, Te Kura o Matapihi kei te ara tuawhā, Waiopehu College, Te Kura Kaupapa Māori o Hawaiki Hou kei te ara tuaono, Te Kura Māori o Ngā Tapuwae, Te Kura Kaupapa Māori o Whakarewa i te Reo ki Tūwharetoa, Te Kura Kaupapa Māori o Horouta Wānanga kei te ara tuaiwa, St Joseph's Māori Girls College kei te ara tuangahuru me Te Kopuku High School kei te ara tuangahuru mā tahi. E iwa katoa ngā whiringa whānui. Mena e pai ana ki ngā mahi whakarau, ngā mahi pāngarau, tokomaha, tokomaha ngā kōtiro i tēnei tau. Neke atu i te 140 ngā kura kua tū te haki whero. Kua tū hoki te haki pango. Pūkenga nui te aro a whaitua e mōhio ai koe ki hea noho ai tō waka. I know myself, uh, I'm still learning how to master the skill of being right up on the start line. Oh, kua tū te haki kākāriki. Tēnei te reihi 69 ngā kōtiro 16 tau me raro iho te pakeke. He whiringa whānui tēnei. Ara tuaono. Te Kura Kaupapa Māori o Hawaiki Hou, tērā pea he tuatahi tanga tēnei ki a rātou, te tae mai ki tēnei whakataetae. Ehara i te uh, tauhou ki ngā mahi waka ama te āhua nei me Te Aratua Iwa, Te Kura Kaupapa Māori Horouta Wānanga. Waimarie rātou i te marino o te wai i ngā rangi tata nei. I a rātou ka tae ki te whakamutunga, ka hūkere haere te manawataki. Ko te ara tuaono ka tuatahi, kātahi ko te ara tuaiwa nāwai. Taku mōhio ko te ara tuangahuru, St Joseph's Māori Girls College. Kōtare te ingoa o tō rātou kapa, engari anei ngā whakaihuwaka. Te Kura Kaupapa Māori o Hawaiki Hou, Hawaiki Nui te ingoa o tō rātou kapa. Anei te tōwaitanga e te whānau. Right off the start, lane 6. Beautiful start. Harikoa ana, whakanuia ana. Kāre kore ka hoki ki ō rātou kaiako, whakamahere he aha ngā mahi mō ngā whiringa whāiti. Anei ngā whakaputanga mō te reihi 69, tuatahi mai te ara tua ono, te Kura Kaupapa Māori o Hawaiki Hou, Hawaiki Nui te ingoa o tō rātou kapa, tuarua, te Kura Kaupapa Māori o Horouta Wānanga, tuatoru, St Joseph's Māori Girls College, Kōtare, i te ara tuangahuru.